Ũla ũtwĩe e ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũnti ya Makueni, Kyalo Mumo, nĩwavetangwa ũtongoinĩ wa kyama kĩĩ na mwanya wake wooswa nĩ Kĩsungi Katete, ũla nĩ MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ. Ala angĩ mavetangwa nĩ mũnini wa ala aingĩ Francis Mutuku, na mwanya wake wooswa nĩ Jonathan Muthoka, ũla nĩ MCA wa Ĩlĩma. Mũkũni wa mũtalisa wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ Magdalena Mulwa, na mwanya wake wooswa nĩ Joyce Mwende. Caleb Kyalo Mũtũnga nũkũtũelesya. Mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, nguthu ĩmwe ya kyama kya Wiper nĩyatangaasa ũtongoi mweũ, na vala ũla ũtwĩe e majority leader kana ndongoi ya ala aingĩ, Honorable Kyalo Mumo, mwanya wake wooswa nĩ Kĩsungi wa Katete, MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ. Ũla ũtwĩe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Nzaũ wĩ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mutuku, mwanya wake ũkyoswa nĩ MCA wa Ĩlĩma Jonathan Muthoka, nake Honorable Joyce Mwende akyosa mwanya wa majority whip, na mwanya wa mũnini wake ũkyoswa nĩ MCA wa Kathonzweni, Honorable Benedict Maneno. Aa makĩelesya itumi imwe sya kũleana na ndongoi ila syĩ vo. Na nĩtwa serve speaker according to the standing orders, na valũa nĩwoosie na wastambĩwa kana nĩ received, and that's the procedure. Standing orders sitũ syaĩtye oou. Ithyĩ twenda kũtangaasĩa mbaĩ atĩĩ, kyama kya Wiper nĩkyo kyama kĩla kĩnene kũũ Ũkambanĩ witũ wa Makueni. Na twenda kũmũtangaasĩa atĩĩ, kana Makueni twĩasya Kalonzo Musyoka nĩwatw'ĩkaa mũsumbĩ wa Kenya. Vai kwasya kana ve maũvĩndũku aa mena ũvĩtanu na ngavana, kana nĩ, ii nĩ syĩndũ sya mbunge, na ngavana ethwaa e mũnene wa executive. Kwoou vaa mbunge nĩtwamina kũamũa na twĩthũkũma na ngavana, na vai kĩndũ kĩĩsa kwĩthwa kĩ kĩthũku. Kĩla kĩseo nĩ kana andũ ma Makueni nĩmeũkwata maendeeo. Asanti. E mũtongoi wa ĩvinda yĩasa ya Ũkambanĩ, na twĩthĩĩtwe na leadership katika assembly ĩĩ yitũ, leadership ĩtatũkomanasya. Yu twĩ na myaka 2 kuma twooka vaa, ndyaaĩtwa kyama kya Wiper tũkewoka itũmbane, na twĩ ma MCAs tĩelektĩtwe na kyama kya Wiper. Na ve andũ twanengie ũtongoi twasakũa. Ĩndĩ vaiaatwĩta, wĩa woo nĩ kũmbanaa tũtundu tũtundu. Yu tũtundu tũtũ tweekĩa no, twambĩĩa kũmbana ta kyama kya Wiper, twambĩĩa kwĩkala nthĩ na ngavana witũ Mutula Kilonzo Junior, nũndũ nĩ wa Wiper, na atongoi onthe ma Wiper nthĩnĩ wa Makueni County, twambĩĩa ĩkala nthĩ namo, nũndũ ve kĩndũ twonie. Ve kĩndũ twonie. Nĩmwĩsĩ andũ maitũ nĩmesĩ ũndũ siasa syambĩĩie ũkũnwa nĩ apinzani maitũ ma UDA. Na kũu ti kwenda kĩndũ kĩngĩ, eka langi wa Wiper. O na vamwe na ũu, ngalĩko ya Honorable Kyalo Mumo e na mũnini wake Francis Mutuku, Magdalene Mulwa na MCA wa Wote Felix Mateso nĩmaleana na ma MCA aa makĩweta kana ũndũ ũũ ndũatĩĩe mĩao ya kĩkatiba na ya kĩkyama. Hiyo hadithi, maanake tunaita ni hadithi kwa sababu kuna sheria za kufanya uchaguzi. Members wa Wiper, kama mimi mwenyewe, kama leader wa majority, kama kiongozi walio wengi katika bunge, sijapata notisi yoyote kutoka kwa yeyote, na ni lazima tupate notisi na zile tarehe zinapeanwa za notisi. Na kila uchaguzi wowote lazima uwe na notisi. Wanachama wa Wiper wale ambao tuko nao, hakuna, pengine wachache ambao pengine wanasema kwamba wamefanya hiyo uchaguzi. Sisi hatujapata na hakuna mmoja hapa ambaye amepata hiyo notice. Hiyo namba moja. Namba mbili, hata katika wale ambao tumeambiwa wamefanya signature, kuna wengine ambao wamekataa, wamesema kwamba hiyo ni forgery. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia media na watu wa Makueni kwamba chama kiko imara. Ũneeni woo nĩwatilĩlwa katĩ nĩ ma MCA ala mena ũtalo mũnene kũvikĩa oyu, makĩmatũla mũtĩ kwondũ wa ũtongoi mũthũku, kũu makĩweta kana nĩmatw'ĩkie anyanya ma ngavana, na ĩngĩ kwĩtha makĩkwatĩanĩa na kyama kya UDA. Ũneenany'a na andĩki ma maũvoo nĩwambũkũtilwa na mwĩkany'o mũvyũ wa ndeto katĩ wa ma MCA aa wakũsĩĩwa. Waseme hapa. Kama nani, ni nani amekataa? Si ndio useme ni fulani hajasaini? Ama kulikuwa na point akakataa? Wacha mambo mingi. Wachana na hii maneno ya huyu. Kama ameenda nyumbani, ameenda nyumbani. Na tumekataa yeye kama kiongozi wetu. Wewe kitu gani? Kitu gani? Uko na nani hapa? Watu umetoa wapi? Tumekukataa kama kiongozi wetu. You are not a majority leader. You cannot force yourself. You can't force yourself. Hawezi kulazimisha. Hawezi kulazimisha. Hawezi kulazimisha. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti nĩtonya kũendeea kũmundya kyamanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩno, kũu mwolooto kuma ũtongoi wa ĩũlũ wa kyama kĩĩ kya Wiper ũkĩeteelwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.